Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Oke guys, kita menghidupkan mesin guys pagi-pagi guys. Oke, lanjut guys. Isi solar sedikit relay. Oke guys, kita gas pagi-pagi nih. Karena dari kemarin hujan guys, 2 malam, siangnya lagi. Ini kita gas langsung aja guys. Pagi nih, kita hajar mesin. Oke guys, di sana guys ada ekskavator guys, menebali tanggul guys. Oke. Mantap guys, teras guys keluarnya guys.
sehari-hari kami, tempat kerja kami ini yang kami urus mesin air pembuangan dari dalam kebun dibuang ke luar. Cuci kaki dulu guys. Kita ke pondok guys. Teman-teman pada ngopi guys. Agak kentangkar. Kopi guys.